¿Pensabas que roncar era inevitable? Nuestros datos te guiarán a dormir cada día mejor. El sueño es un proceso complejo. Para mejorar, primero necesitas saber cómo duermes, cuántas pausas respiratorias tienes, qué posiciones adoptas. Cada paso con nosotros se basa en estos datos, garantizando que si no ves cambios, te devolvemos tu inversión. Imagina la tranquilidad de dormir sabiendo que cada decisión está basada en la evidencia y no en suposiciones. ¿Te animas a dar el siguiente paso? Síguenos, comparte este reel y solicita tu primer estudio. Aprende a dormir mejor con la ayuda de la tecnología más precisa.